kaniyak al napankat kancay lawag naglugan kat dakkelatrak gadyak kamut napaspasamak kembidinta simang petkan iti sumuno nga agsapa dinar karton agalata dati mo pa yan makarkarga siya balik sa may tinag-umra mong bagay. Suspensang sa nakakay inalaw biyag kong agpalpaliiwak iti kastoy at kasasaan no arigam jakpay nakaimukat nakalugan ka manan idakkelatra di munsan mailiw-liwag di naramanam iti napankat lawag nga isot pagat atapak nga kasupon daytoy bulsak itan bagat lipadenak dakkelatrak ng dagdag kadragsak nangisik abatutak di momenten kayat inimimas mumet di dakkelatrak bagat hanya ka di tinagbasulak ka hanya ka di tinagbasulak ka hindi ba sumsamit tinaglugan di dakkelatrak bagay bagay di munsan mailiw-liwag di naramanam iti naman katlawag nga isot pagat atapak nga dan kasupon daytoy bulsak itan bagat lipatanak dakkelatrak ng dagdag kadragsak nangisik nga batutak di momenten kaya't inimimas mumet di dakkelatrak ay pibadak pa'y nga nag-asawa awanin ni bumstangga sapay ka nagsabaw ka bunga